Lakhai 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometers 130 sose Inglong ahavar phi phu arni pen kaboche ningkan 100 sose kedo arat atum pini arni anta mobile network avelang. Karbi Anglong district henlo district kethenei lo. Bonta thoi inglong kedo ningkan 100 sose pen kedo kethak ove hini kethom sose plengtanglo. Inglong kedo arat atum pini arni anta tovar mesen ave, mobile phone network kave, se kachelang ahem tebok het kave pen kechenglok ason ason chethan lap pulote jut un-e pleng un-e pinlang. Lasonsi Sabo Rongpi arong, Samsing Nar arong, Bithi Langso, Rai Ingti arong, Sarthe Timung arong, Kangnep Teron arong pen kechenglok rong 12 sose inglong kedo arat atum akesung pen nonpu anta jokpon un-elang. Keso ahut tame se kachelang ahem keponji aphan hem pen thoi an arnisi ebela an apor nangji, ansi thoi an leji. Arlong Voti inglong arat atum kachiningri ke non prapjin pen nelitum inglong kedo arat atum aphan tovar pen kechenglok ason ason kachingthur ahin nanglangpontha. Kilik aphrang phrang ke neli hailote tovar se kachelang ahem pen delong ason ason ahin anta nangpipo pusi aphongtin kilik aphrang phrang inglong kedo arat atum aphan candidate atum ahin pen lamchak pipi ponpon. Bonta kilik le par-etlo pulote lahai alamchak chitingnedet puta ningjepon rinti. Nelitum penang an kesiksak do, nelitum lason birta chala le si anji sita nelitum inglong an vang nangji kilometer 2 mate 3 bak dokok tahai. Ahi nelitum akesung, nelitum akeboi ke lapu helo, non nanglitum angno nangthan ke lapu helo. Nelitum barkha kangthim kangthim sita nelitum inglong arlo si ha thoyoi pen sita nelitum birta chala le chenji sita nelitum inglong arlo nangji. Lasi nelitum akesung lapen nelitum akeboi nanglitum nanglang asonte pulo. Sita me nelitum ko-an ne gari motor lapen kadokave anta nelitum kedam kevang siksak ason net lapu kali, nelitum ke ali anta lapulo. Nelitum ke inglong arat keduk arat saide. Lasi nelitum ke ajat le choklem nangji sita nelitum ke lapu inglong si arlo nangbom, dam nangbom. Sita nelitum ke thoi punon ajat punon le dam sita nelitum ke laso ateng. Nelitum ahavar ke rong 12 an bak doji. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.